Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah, masih leq dalem bab al-khauf niki, Bapak Ibu. Leq kajian siq wah liwat, sampunan niki tesampean siq berkaitan tentang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq menggambarkan tentang huru-hara kiamat niki dengan terapetanne jelo leq atas kepale tiang pelungguh, seukuran semil piran niki. Kemudian mangkin niki masih niki tentang al-khauf niki siq menunjukkan rase takut tiang pelungguh tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tejariangne niki keringet niki sebagai ukuran dengan leq qadri a'malihim, siq wah sampunan tesampeang piran, araq niki siq faminhum may yakunu ila ka'baih, wa minhum may yakunu ila rukbataih, wa minhum yakunu ila haqwaih, wa minhum may yuljimul urqu iljaman. Nah, niki ye tingketan-tingketan dengan leq azab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq ape aranne, gente icanin dengan siq durjana, dengan siq durhaka leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dengan leq tingketan-tingketan nikilah keringet siq bercucuran leq waktune siq terapetan jelo niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu niki yakunun nasu ala qadri a'malihim niki. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah, mangkin niki hadis siq kebaluq niki dateng sanadne dengan leq an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Ya'raqun nasu yaumal qiyamah hatta yazhaba urquhum fil ardi sab'ina zira'an, wa yuljimuhum hatta yablugha adhanuhum." Nah, niki hadis niki hampir pade niki maksudne bareng hadis siq kepituq siq wah liwat piran. Make siq kebaluq niki dateng dengan leq Abi Hurairah niki, Bapak Ibu. Siq sering kali tiang sampeang biografi dengan leq Abi Hurairah niki. Siq tesebut dengan bapak kucing niki atau meong. Dalam arti niki adalah lakob siq tebeng ie siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Are asline niki adalah Abdurrahman bin Sahrin niki, are dengan leq Abi Hurairah niki. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala, "Ya'raqun nasu yaumal qiyamah hatta yazhaba urquhum fil ardi sab'ina zira'an." Jemaqan Bapak Ibu, leq jelo kiamat niki masih manusia niki gen berkeringet niki. Gen dauran Bapak Ibu niki. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat, hatta yazhaba araquhum fil ardi. Sampai keringet mereka niki menyerap ke dalam bumi niki sedalem 70 hasta niki dalemne. Niki ntane bercucuran keringet tiang pelungguh jemaqan niki ketika tiang pelungguh mengalami niki pada hari kiamat niki, sehingga keringet niki terus bercucuran ia, terus ngalir ia, Bapak Ibu niki. Maka kedaleman niki, jarak serapan lengan leq bumi niki menyerap keringet tiang pelungguh niki adalah sab'ina zira'an. Sedalem 70 hasta niki. Wa yuljamuhum hatta yablugha azanuhum. Dan manakala mereka niki hingga mencapai, kentokne niki mencapai telingane. Niki kata yuljimu, ini arti aiq niki sekaligus sampai biwihne niki. Maraq pelebek nikilah sine tepelebek siq aiq niki. Nah, niki peristiwa siq terjadi niki. Siq miaq tiang pelungguh takut siq berkaitan dengan babul khauf niki. Maka niki pun bergantung masih lengan leq qadri a'malihim niki, ukuran lengan leq amal tiang pelungguh niki. Sehingga tingketan-tingketan lengan leq azab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga manusia niki araq leq dalem kubangan keringetne niki sesuai dengan amal-amal siq lakuangne leq dunia niki. Nah, niki ya, hadis niki cukup konteq, Bapak Ibu niki. Laguq mengandung makna siq sangat mendalam niki. Siq menyebabkan tiang pelungguh takut terhadap azabne Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqman azab-azab siq lain niki. Kemudian siq selanjutne niki adalah dateng lengan leq Abi Hurairah masih. Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kami, basan Abi Hurairah, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza sami'a wajbatan, apabila terdengar wajbah niki mengandung arti sopoq benda siq teriq, Bapak Ibu niki. Jadi benda niki ya teriq niki. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata niki, "Hal tadruna ma hadza?" Apakah kalian tahu suara apakah itu? Suara napi niki siq terdengar niki, jatuh niki, basan dari para sahabat siq beketuan tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qulna, basan para sahabat niki setelah mendengarkan napi siq tebebaosan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qulna, "Allahu wa rasuluhu a'lamu." Allah dan Rasulnya siq lebih nenaoq niki. Nah, niki ya basan para sahabat niki. Lalu, Bapak Ibu, niki kata, "Faqulna Allahu wa rasuluhu a'lamu." Niki merupakan sebagai penjelasan niki tentang adab niki. Bayani annal adaba idza su'ilal insan. Araq etika apabila niki sopoq dengan ataupun manusia niki teketuan, amma la alima, terhadap sesuatu siq ndeqne taoq, Bapak Ibu. Niki amun tiang pelungguh benar-benar ndeq nenaoq sesuatu leq waktun siq teketuan siq sopoq batur, maka tiang pelungguh niki ayyakilal ilma fihi ilallah. Ampoq tiang pelungguh serahan urusan niki tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ya etika niki. Leq waktu tiang pelungguh teketuan sopoq sesuatu, mbe maraq entan para sahabat niki siq teketuan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia memberikan jawaban niki, "Allahu wa rasuluhu a'lamu." Allah dait Rasulne siq lebih nenaoq. Niki adab, Bapak Ibu, niki etika, akhlak niki apabila sopoq dengan beketuan, lalu tiang pelungguh ndeq naoq ia niki jawaban lengan leq ketuanan niki, maka kembalian ia tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang pelungguh niki, wala yatakallamu fima la alima lahu bihi. Dan sampai tiang pelungguh ngeraos niki atau memberikan jawaban leq sesuatu siq tiang pelungguh ndeq taoq niki. Nah, niki merupakan adab niki ketika para sahabat leq waktune siq teketuan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siq maraq siq beruq niki, "Hal tadruna ma haza?" Tahukah kalian suara apakah itu? Maka jawab lengan leq para sahabat dengan etika si bagus niki, "Allahu wa rasuluhu a'lamu." Qala, "Hadza hajarun rumiya bihi finnar." Niki jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki adalah suara batu siq teteriqan niki, rumiya, yang dijatuhkan, finnari, dari neraka, munzu sab'ina harifan, semenjak 70 taun siq wah liwat, Bapak Ibu, niki. Niki jarak antara kedaleman lengan leq neraka niki. Siq sebutanne siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sopoq batu siq teriq niki tipaq dasar neraka niki adalah dengan jarak munzu sab'ina harif. Niki adalah jarak sangat belo niki, sangat panjang. 70 tahun siq wah liwat niki. Fahuwa yahwi finnar. Dia batu niki jatuh ke dalam neraka, al-ana hina intaha ila qa'riha. Kemudian al-an niki menunjuk masa siq akan datang, Bapak Ibu. Jadi batu niki mangkin hina intaha ila qa'riha. Wah mencapai niki, sudah mencapai di dasar neraka niki. Niki ka'rah lengan leq neraka niki. Kemudian, "Fasami'tum wajbataha," basan Rasulullah. Lalu kalian mendengarkan suaranya. Nah, niki basan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan jarak 70.000 taun siq wah liwat, Bapak Ibu, sampai dengan mangkin niki, batu siq teriq niki lengan leq langit setelah tercipta siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai leq qa'rin nar niki, dasar lengan leq neraka niki, maka sampai mangkin niki. Maka niki dengan menggunakan kata al-ana hina intaha ila qa'riha niki. Jadi, jatuhne batu niki, Bapak Ibu, wah mencapai niki, gen sampai niki leq dasar neraka niki. Ie mpoq basan Rasulullah, "Fasami'tum wajbataha." Apakah kalian dengar wajbataha, suara daripada batu niki? Tiang pelungguh niki ndeqman niki mendengarkan suarane niki. Berarti niki dengan jarak tempuh niki 700 taun siq wah liwat niki, laguq sampai mangkin niki ndeqman mencapai dasar lengan leq neraka niki, sehingga tiang pelungguh ndeqman mendengarkan niki suara teriqne batu niki. Nah, niki menunjukkan bahwa tiang pelungguh siq berkaitan dengan babul khauf niki merasakan diri niki semakin takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andaikan tiang pelungguh niki teceburang siq Allah Ta'ala, tetemang aning nerakane Allah Subhanahu wa Ta'ala siq kedaleman sab'ina harif niki, 70.000 taun siq wah liwat niki. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah. Selanjutne niki hadis siq dateng sanadne lengan leq Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah meridai ia. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh." Tiadalah di antara kalian, min ahadin, seorang pun di antara kalian itu, illa sayukallimuhu, kecuali tiang pelungguh niki, sayukallimuhu rabbuh, akan diajak bicara oleh Rabbnya. Allah gen nejak tiang pelungguh gen berbincang-bincang, Bapak Ibu. Allah gen nejak tiang pelungguh niki untuk ngeraos, berdialog bareng Ie. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman. Ndeq naraq antara ma minkum niki, min ahadin niki, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tarjumani. Ndeq naraq niki siq gen menterjemah ie. Niki tiang pelungguh langsung niki berdialog dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika tiang pelungguh niki, sayukallimuhu rabbuhu, akan diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama. Fayanzuru, lalu tiang pelungguh melihat aymana, ke kanan niki. Tiang pelungguh nyerioqan jok samping kanan tiang pelungguh. Fala yara illa ma qaddama. Ndeq naraq lain siq tiang pelungguh serioqan niki illa ma qaddama, kecuali apa yang telah tiang pelungguh perbuat niki. Niki maksud illa ma qaddama niki min salihil amal niki, daripada amal-amal siq soleh niki. Nah, niki tiang pelungguh gen terimaq jemaq catatan amal-amal tiang pelungguh niki lengan leq tangan siq aiman niki, lengan leq pihak kanan, lengan leq ime kanan, Bapak Ibu, min salihil amal niki, daripada amal soleh siq tiang pelungguh, apa, tumpuk leq dunia niki. Kemudian, wa yanzuru asy'ama minhu fala yara illa ma qaddama. Maraq niki masih tiang pelungguh menoleh ke kiri niki. Fala yara illa ma qaddama. Kecuali siq tiang pelungguh serioqan niki adalah amal-amal siq wah tiang pelungguh perbuat ie. Wa yanzuru baina yadaihi. Ampoq tiang pelungguh masih menoleh niki. Nyerioqan baina yadaih, jok julu niki, menoleh ke depan niki, fala yara illan nar tilqa'a wajhih. Ndeq naraq lain niki siq tiang pelungguh serioqan niki adalah api neraka niki araq ie tilqa'a wajhih niki leq julu mue tiang pelungguh niki. Maka napi niki siq tehalangi, siq teadang api neraka siq araq leq julun mue niki, Bapak Ibu? Fattaqun nara. Maka takutlah terhadap api neraka niki, walau bisyiqqi tamrah. Nah, niki ie siq tiang pelungguh pelihara diriq niki lengan leq api nerakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq ketika amal tiang pelungguh niki yara illa ma qaddama, siq yanzuru asy'ama minhu fala yara illa ma qaddama niki. Siq tiang pelungguh terimaq ie lengan leq bagian siq kiri niki. Artina tiang pelungguh terimaq lengan leq ime siq kiri niki. Niki menunjukkan bahwa amal siq tiang pelungguh terimaq lengan leq kiri niki, ie masih kurang niki. Maka untuk menutupi niki gejolak huru-hara daripada an-nar niki siq araq leq julun mue tiang pelungguh niki, fattaqun nara. Ampoq tiang pelungguh takut pelihara ie niki, api niki, walau bisyiqqi tamrah, sekalipun dengan hanya tiang pelungguh niki bersedekah separoh lengan leq biji kurma niki. Nah, niki ie siq bau, Bapak Ibu, niki menutupi panasna api neraka siq bergejolak niki leq depan tiang pelungguh niki. Maka dengan sedekah nikilah, walaupun tiang pelungguh memiliki niki hanya sebutir kurma, andekan pun kurma ndeq naraq, Bapak Ibu, maka bikalimatin thayyibah niki, dengan ucapan-ucapan siq bagus tiang pelungguh ucapan niki sehingga bau nyenengan ate lengan leq para hamba-hamba Allah siq tiang pelungguh santuni, baik niki berupa anak yatim ataupun para fuqara, dit dengan siq terlantar niki, siq tiang pelungguh beng ie sadakah niki. Maka niki adalah salah sopoq cara tiang pelungguh untuk menutupi diriq niki lengan leq panasna api neraka siq tilqa'a wajhih niki, siq araq leq julun mue tiang pelungguh niki. Nah, niki telu tingketan masih niki. Pertama, amal tiang pelungguh niki, tiang pelungguh terimaq ie lengan leq aiman niki, bagian siq kanan. Niki menunjukkan illa ma qaddama min salihil amal niki. Nah, sedangkan siq sebalikna niki, yanzuru asy'ama minhu fala yara illa ma qaddama niki. Tiang pelungguh terimaq catatan amal niki lengan leq ime siq kiri niki, lalu wa yanzuru baina yadaih, ampoq tiang pelungguh memandang ke depan niki, fala yara illan nar tilqa'a wajhih, maka ndeq naraq Lain niki siq araq terlihat, Bapak Ibu, niki adalah api neraka niki araq leq julu mua tiang pelungguh niki. Maka tiang pelungguh menutupi ia niki dengan bersedekah walau bisyiqqi tamrah niki. Bersedekah walau hanya sekedar sebutir lengan leq kurma niki. Nah, niki ia merupakan azab daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga berkaitan dengan babul khauf, miaq tiang pelungguh takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutne niki hadis siq ke-11 lengan leq babul khauf niki, dateng lengan leq Abi Dzar radhiyallahu an. Mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala meridai ia niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inni ara ma la tarawna, attatis sama'u wa huqqa laha an ta'itta." Selanjutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan niki tentang langit siq tercipta siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu niki. "Inni, sungguhnya aku, ara ma la tarawna." Basan Rasulullah, "Aku melihat ma la tarawna, apa yang kalian tidak lihat." Attatis sama'u, artinya langit niki ia bersuara, Bapak Ibu. Ia menimbulkan suara-suara siq sangat dahsyat, sangat beleq masih niki. Wa huqqa laha an ta'itta. Dan pantaslah niki, cocoklah niki bagi langit niki untuk bersuara. Ma fiha mawadi'un arba'u asabi'a illa wa malakun. Nah, demen uah langit niki, Bapak Ibu, mengeluarkan suara siq menggelegar niki, ma fiha maudi'un. Karena leq langit niki ndeq naraq, Bapak Ibu, maude' niki. Maude' niki adalah sopoq taoq. Ndeq naraq sopoq tempat. Arba'u asabi'a, selebar empat jari pun niki ndeq naraq. Niki seukuran empat jari tiang pelungguh niki. Illa wa malakun, kecuali terdapat malaikat. Niki sebagai penghuni langit niki adalah para malaikat niki. Kemudian, wa wadi'un jabhatahu sajidan lillah. Para malaikat niki wadi'un jabhatah. Ia sedang meletakkan niki dahina, Bapak Ibu, niki semangatna niki. Sajidan lillah, dalam rangka sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ia para malaikat, Bapak Ibu, siq araq leq langitna Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Ndeq naraq tempat laguq niki araq niki arba'u asabi'a. Tempat niki hanya luasna niki adalah selebar empat jari pun ndeq naraq niki. Kecuali siq berdomisili niki adalah para malaikat niki. Apa tugasna malaikat niki? Lengan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk ta'abbud, Bapak Ibu. Araq siq teperintah sujud, sujud doang niki sampai hari kiamat. Araq siq ruku, ruku doang sampai kiamat. Araq siq bertasbih, bertasbih doang sampai kiamat, Bapak Ibu. Laguq andekan ne teperdengarkan suara siq beruq niki, suara para malaikat niki, niscaya bumi niki gen jari hancur lebur, Bapak Ibu. Dengan suara gelegarna niki para malaikat siq sujud niki, siq bertasbih, siq zikir tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ketundukan, kepatuhan para malaikat sebagai hamba Allah masih mbe maraq entan tiang pelungguh niki. Siq jari para hamba-hamba Allah, ketika tiang pelungguh teperintah untuk bersujud tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ibadah-ibadah sembahyang niki. Ia ampoq Allah Subhanahu wa Ta'ala memperkenalkan diri, memproklamirkan diri, Bapak Ibu, "Inni anallah, Basan Allah niki, aku ne Allah Subhanahu wa Ta'ala, basan Allah Ta'ala. La ilaha illa ana fa'budni. Ndeq naraq Allah selain Allah yang disembah niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'budni, sembahlah aku, basan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki menunjukkan bahwa Allah memproklamirkan diri sebagai Allah Zat Al-Wajibul Wujud niki. Ia mpoq amun di dalam ilmu akidah, Bapak Ibu, aqaid, tiang pelungguh suruq memikirkan ciptaan Allah. Ndeq ne bau siq tegen bayangan pikiran ngumbe ruan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah wujudne maraq tiang pelungguh niki? Ndeq ne maraq niki, Bapak Ibu. Allah niki adalah Zat Al-Wajibul Wujud, siq wajib araq. Keberadaan Allah niki araq leq tiang pelungguh niki. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Sai-sai naoq diriqne niki berarti ie naoq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artine ketika tiang pelungguh tercipta siq Allah Ta'ala niki menunjukkan araqne Allah Subhanahu wa Ta'ala siq menciptakan tiang pelungguh niki. Maka wa aqimis salata, lanjutan ayat niki. Setelah Allah beruq memproklamirkan diri, "Inni anallah," aku ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa ana, tidak ada Tuhan yang disembah kecuali aku, basan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'budni, maka sembahlah aku, basan Allah Ta'ala. Wa aqimis salata li zikri. Nah, niki ya. Wa aqimis salata li zikri. Ingat niki, dirikan salat niki untuk mengingat aku, basan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia mpoq dunia niki, Bapak Ibu, tebangun li iqamati zikri, untuk senantiasa inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika para malaikat niki siq melakukan sujud tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ia mpun lanjut Rasulullah, "Wallahi, demi Allah," basan Rasulullah, "lau ta'lamuna ma a'lamu," seandainya tiang pelungguh niki nenaoq ma a'lamu, apa yang aku ketahui, basan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La dahiktum qalila wa la bakaitum katsira." Niscaya tiang pelungguh gen nangis niki hanya araq gen rere araq sekediq niki. Kemudian kebanyakan tiang pelungguh gen menangis niki. Lalu, "Wa ma talazzaztum bin nisa alal furusi." Tiang pelungguh ndeq ne gen bau niki untuk berseneng-seneng dengan seninaq niki, dengan sebiniqan tiang pelungguh leq atas ranjang, leq atas tempat tidur niki ndeq ne bau. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merenung maraq siq beruq niki tentang peristiwa gen, apa aranne, menggelegarne suara-suara siq gen muncul lengan leq langitne Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik suara niki iniqne berupa suara petir, Bapak Ibu. Siq kadang iniqne mengejutkan tiang pelungguh niki. Iniqne jemaqan niki adalah suara lengan leq para malaikat-malaikat siq zikrullah, siq merupakan ie para malaikat niki adalah dengan siq patuh taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Sehingga en tiang pelungguh pirengan napi siq pirengan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tiang pelungguh niki ndeq ne gen bau niki untuk berseneng-seneng, baik dengan para an-nisa alal furusi niki, dengan para seninaq siq araq leq atas tempat tindoq niki. Wala kharajtum ila su'adat. Leq samping niki tiang pelungguh niki gen sugul niki. Niki makna la kharajtum ila su'adat. Su'adat niki menuju sopoq langan, Bapak Ibu, niki, jalan-jalan niki. Taj'aruna ilallah, sehingga jalan niki tiang pelungguh memohon tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tiang pelungguh gen selamet niki, ndaq sampai jari dengan siq kepusaq jemaq niki untuk menuju surgane Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara kadar amal tiang pelungguh siq masih minim niki, siq tiang pelungguh persiapan ie leq dunia niki, siq menyebabkan tiang pelungguh niki ndeq tetaoq lengan telekaq mbe langante untuk menuju siratal mustaqim niki. Maka tiang pelungguh taj'aruna ilallah, senantiasa memohon niki ngendeng pertulungan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampoq ndaq te sampai niki tesubulang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga jalan untuk menuju siratal mustaqim sampai tipaq surga niki tiang pelungguh jari dengan siq kepusaq jarine. Qala rahimahullahu ta'ala. Selanjutne, Bapak Ibu, niki karing telu hadis niki ampoqne bueq niki siq berkaitan tentang bab takut niki. Takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga lengan leq gambaran-gambaran huru-hara kiamah, kemudian terapetan jelo, suara lengan leq langit siq bersuara niki. Kemudian siq tepenoqin siq para malaikat, siq ibadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai dengan napi siq teperentah ie siq Deside Allah Ta'ala, para malaikat niki melaksanakan tugasne niki dengan tunduk patuh terhadap napi siq teperentah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutne niki lengan leq Abi Barzah niki, Bira niki, Bira'in summazi, summazain niki jari Barzah, Barzata niki. Nah, kemudian Nadlah bin Ubaid niki Al-Aslami radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tazulu qadama abdin." Pada hari kiamat tidak akan bergeser niki telapak kaki seorang hamba. "Hatta yus'ala an umrihi fima afnah." Sehingga ditanya an umrihi, tentang umurnya, fima afnah, untuk apa dihabiskan umur niki. Nah, niki ya siq pertama, jemaah, Bapak Ibu niki. Sendeqman nae tiang pelungguh niki bergerak, Allah Subhanahu wa Ta'ala gen ngetuan pertama niki adalah umur. Mbe taoq tiang pelungguh gunayan umur niki. Kemudian wa an amalih, siq kedua tentang amal ataupun ilmu, Bapak Ibu niki. Dalam hal mbe taoq tiang pelungguh amalan ilmu niki. Wa an amalihi fima fa'al, wa an malihi min aina iktasabahu. Maraq niki masih harta siq tiang pelungguh teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amanah niki. Apakah harta niki tiang pelungguh bau pelihara ie niki? Min aina iktasabahu. Mbe lengan tiang pelungguh peroleh ie, wa fima anfaqahu, dan dalam hal apa tiang pelungguh belanjakan harta niki. Nah, niki telu, Bapak Ibu, niki sendeqman bergeser niki. Nae tiang pelungguh niki gen teketuan telu hal niki. Umur, Bapak Ibu, niki. Amun te berdasarkan umur Rasulullah niki 63 taun, Bapak Ibu. Amun tiang pelungguh teicanin umur niki sejak lahir siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, umur belo. Lalu siq belo niki tiang pelungguh gunayan ie untuk menumpuk amal soleh siq berlipat ganda tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nikilah ie hamba Allah terbaik niki. Jadi, dengan siq man tala umruhu wa hasuna amaluh niki. Siq teicanin umur belo siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu gunayane umur siq belo niki adalah untuk taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nikilah manusia siq terbaik niki siq teicanin umur belo siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka umur niki gene teketuan siq Deside Allah mbe taoq tebeang umur niki. En tiang pelungguh maraq siq beruq niki teicanin umur sampai dengan lanjut meliwati umur Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 63 taun. Niki adalah bonus, Bapak Ibu. Bonus niki untuk tiang pelungguh isiq ie dengan amal-amal siq bagus niki. Sehingga nikilah ie manusia siq terbaik, siq mempersembahkan umurne siq bagus niki buat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika niki umruhu fima afnah, umur niki mbe taoq tebeang ie. Kemudian tentang ilmu, Bapak Ibu, mbe tao teamalan ilmu niki? Niki pun masih sebagai pertanyaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian si ketelu tentang harta. Harta si tiang pelungguh miliki niki, Bapak Ibu, hanya sebagai titipan Allah, amanah Allah. Amun harta niki tejariang sebagai teman niki si setia nemanin tiang pelungguh leq waktu tiang pelungguh idup. Niki ketika tiang pelungguh ninggal dunia niki, wah ndeqne berteman malik niki, ndeqne jari teman si setia nemani tiang pelungguh niki sampai ajal tiang pelungguh niki kembali tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika harta benda niki, Bapak Ibu, tiang pelungguh teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampoq tiang pelungguh jarian ie sebagai alat niki, alat untuk terapet tipaq Allah Ta'ala. Mbe ampoqne sebutan maraq niki? Tiang pelungguh sedekahang ie, infakan ie niki. Maraq si beruq niki. Min aina iktasabahu, mbe lengan temauq? Apakah tiang pelungguh peroleh lengan leq si halal, ataupun tiang pelungguh peroleh ie lengan si haram niki? Maka niki tentang jalan atau cara peroleh harta benda niki, Bapak Ibu. Nah, ketika nuah tiang pelungguh miliki hanya sifatne araq sementara niki, ndeqne laeq tiang pelungguh gunayan harta niki. Maka ketika tiang pelungguh diberikan rizki si lueq siq Allah Ta'ala niki, ampoq te fima anfaqahu, ampoq te infakan ie. Masih lueq Bapak Ibu niki si membutuhkan uluran tangan lengan leq pelungguh side tiang niki, termasuk niki pembangunan masjid, finishing untuk finishing masjid niki. Maka tiang pelungguh sumbangkan ie 1.000, 2.000, 3.000. Niki adalah maraq si beruq niki sebagai bentuk sedekah ataupun infak niki. Siq ketika tiang pelungguh nerimaq catatan amal niki lengan leq kiri, sementara neraka niki araq leq julun mua tiang pelungguh, maka dengan sedekah siq 1.000, 2.000, siq ikhlas tiang pelungguh sedekahkan, infakkan niki, infakkan ie untuk para dengan si membutuhkan, maraq entan para fuqara wal masakin niki, kemudian wal gharimin, dengan si terlilit utang, Bapak Ibu, ataupun si tama niki aning baluq macem dengan si berhak untuk menerima zakat ataupun sedekah infak tiang pelungguh niki. Maka nikilah ie taoqne tegunayan harta benda niki. Berarti tiang pelungguh jariang ie sebagai jalan niki untuk mendekatkan diri tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Nah, niki ie telu niki. Siq tiang pelungguh teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang umur, kemudian ilmu, kemudian harta benda siq tiang pelungguh miliki niki. Kemudian wa an jismihi fima ablah, tentang raga jasad tiang pelungguh niki, Bapak Ibu. Fima ablah, mbe taoq tiang pelungguh beang ie? Apakah sejak tiang pelungguh lahir leq dunia niki, wah mulai niki mempersembahkan siq terbagus tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka jasad niki berupa jasad kasar siq tercipta siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya sifatnya sementara, Bapak Ibu niki. Sopoq waktu tiang pelungguh gen tama leq alam si kedua niki, si sebut alam si ketelu niki dengan alam barzah niki. Alam perpisahan niki antara kehidupan dunia, pemisah antara kehidupan dunia dengan akhirat. Masih belo niki. Jalan-jalan si tiang pelungguh gen lalui, si teistilahang niki adalah wal akhiratu khairun wa abqa niki. Maka akhirat niki jalan si masih belo, si tiang pelungguh gen jalani. Bapak Ibu niki pun masih leq waktu tejemaq si menghadap Allah, tekumpulang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq Yaumul Mahsyar niki. Maraq si wah niki jelo gen terapetan leq atas otak tiang pelungguh niki adalah bergantung lengan leq qadri a'malihim tiang pelungguh niki. Nah, niki ya basan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karing sekeq Bapak Ibu niki. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنعم؟ Bagaimana aku merasakan niki nikmat hidup? وصاحب القرن قد التقم القرن واستمع الإذن. كيف أنعم؟ Bagaimana basan tiang pelungguh niki gen merasakan nikmatna hidup niki? Amun kehidupan niki teisi ia dengan hal siq mendatangkan kebaikan, kebagusan tipaq tiang pelungguh, maka niki gen terasa nikmat, Bapak Ibu. Maka nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki tiang pelungguh rasakan mulai lengan leq kehidupan dunia niki, napi lagi jemaq kehidupan leq akhirat niki. وصاحب القرن, sedangkan malaikat niki siq peniup sangkakala niki, Bapak Ibu, niki qarn siq sebut niki. Malaikat siq peniup sangkakala niki, malaikat Israfil maksud. قد التقم القرن niki. Mangkin niki ia wah benar-benar niki التقم القرن واستمع الإذن. Niki mangkin ia menghadap aras, Bapak Ibu. Dongaq niki menghadap aras. Tinggal nunggu perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. واستمع الإذن. Kemudian tinggal menunggu atau mendengarkan izin daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. متى يؤمر. Kapan diperintah? بالنفخ, untuk niup sangkakala niki. فينفخ. كان ذلك ثقل على أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم. Maka nikilah seolah-olah hal siq memberatkan para sahabat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. فقال لهم: قولوا. Yang Rasulullah bersabda niki bagi mereka para ashab niki, "قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل." Cukuplah Allah bagi kami. Dia adalah sebaik-baik tempat berserah diri. Niki artinya apa, Bapak Ibu? Leq waktu tiang pelungguh siq teicanin nikmat siq sangat lezat niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia niki, baik nikmat makanan, nikmat te beseninaq semamaq maraq siq beruq niki. Gena jari telang, Bapak Ibu, niki, apabila jemaq al-qarnu niki, trompet niki, wah teperintah malaikat Israfil siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tiup ia niki. Maraq siq wah liwat niki. Telu kali tiupan, Bapak Ibu. Tiupan pertama niki untuk nagetan tiang pelungguh. Kemudian siq kedua niki adalah untuk mematikan seluruh siq bernyawa. Siq ketelu niki adalah untuk pembangkitan dengan leq alam kubur niki. Sehingga tiang pelungguh niki leq waktu ente siq tebangkitan niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemaqan niki setelah ujan siq cukup belo julu, Bapak Ibu, yampoq tekejemuk niki maraq rebu siq teteriqin, siq wah teteriqin siq ujan niki, sehingga tiang pelungguh niki dalam kondisi araq siq bersinar. Niki siq bersinar niki من أثر الوضوء. Dengan sebab wudu siq tiang pelungguh ndeqn petuk-petuk leq dunia niki. Niki amun leq dalem pekeh, Bapak Ibu, kan araq leq waktu ente siq membasuh anggota wudu niki disebut dengan al-istitol aranne. Istitol niki artine te memanjangkan basuhan wudu niki. Umpama niki en temesuq ime niki biasa sampai siku niki. Lebihin sekediq niki. Nah, niki tersebut dengan gurrah. Gurran muhajjalun min asaril wudu. Niki ya siq gen bersinar jemaq. Maka leq waktu tiang pelungguh tebangkitan lengan leq alam kubur niki, araq siq bercahaya niki, araq siq, apa aranne, ndeqn araq cahaya sama sekali. Maka leq waktu ente siq wudu, Bapak Ibu, niki, ampoq te istitol niki. Dalam arti, ine batal wudu tiang pelungguh, wudu malik. Batal, wudu malik. Nah, niki makna istitol leq dalem te berwudu niki. Maka dengan cara maraq nikilah, leq waktune siq tiupan siq ketelu niki ampoq tiang pelungguh niki kejemuk lengan leq kubur niki. Maka huru-hara maraq entan si niki, Bapak Ibu, si berkaitan dengan babul khauf niki, miaq tiang pelungguh jari takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentang huru-hara tiupan sangkakala siq dahsyat, siq tiupne siq malaikat Israfil setelah mata yu'maru masih beruq niki. Piran kena teperentah niki? Niki Allah Subhanahu wa Ta'ala doang si a'lamu niki. Si lebih nenaoq niki maraq si beruq. Niki yaran adab, Bapak Ibu, niki amun te nyebut wallahu a'lam niki. Artine maraq si beruq ketika tiang pelungguh teketuan sesuatu si batur lalu ndeq tetaoq niki, maka wallahu a'lam, Allah si lebih nenaoq niki adab barane niki. Ndaq te sok-sok jawab niki. Si ndeq tetaoq bareh ampoq tejawab, sehingga ndeqne ie jawabanne. Maka niki ndeqne tekehendaki leq dalem etika maraq si beruq niki. Fakana zalika saqula ala ashabir Rasul. Maka nikilah si memberatkan niki lengan leq para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajar niki sopoq firman Allah, Bapak Ibu, niki, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Bau niki tepiaq jari doa masih. Cukup Allah niki. Bagi kami niki, Dialah sebaik-baik tempat berserah diri. Dalam arti tiang pelungguh niki tegambaran leq dalem babul khauf niki tentang peristiwa-peristiwa si gen tealami niki si merupakan ia adalah berita si memang hak dateng lengan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun dengan kafir jaq niki adalah ia khabar dusta niki. Si bohong niki si ndeqne mele mendengarkan Rasulullah. Nah, demen wah teazab doang niki siq Allah Ta'ala, ie ampoqne mele tekembaliang idup niki leq dunia niki untuk melakukan amal si lebih bagus lengan leq amal si wah gawean laguq ndeq niniq, Bapak Ibu. Niki amenah Allah jariang tatanan kehidupan niki berakhir, berakhir ndeq niniq gen tulak malik niki. Qala rahimahullahu ta'ala. Kemudian hadis niki teriwayatan ie siq Imam Turmuzi niki, tame niki aning kategori hadis si hasan niki. Kemudian napi makna al-qarnu niki? Huwa sur. Sur niki adalah suara alladzi qala Allahu ta'ala, niki disebutan di dalam sopoq ayat niki, potongan ayat, "Wa nufikha fis suri." Kadza fassarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maraq niki sine jelasan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tentang sur niki. Napi niki? "Wa nufikha fis suri," dan ditiuplah sangkakala niki. Artinya ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan niki tipaq malaikat Israfil untuk niup sangkakala niki, maka tatanan kehidupan siq tiang pelungguh maraq si beruq niki an'ama, siq teicanin nikmat si berlimpah berupa tatanan kehidupan si bagus, siq tiang pelungguh pandang niki lengan leq masyrik terbentangne bumi niki. Kemudian sampai dengan magrib niki ndeq naraq lain adalah teicanin tiang pelungguh untuk menikmati ie, Bapak Ibu. Maka dengan kenikmatan-kenikmatan nikilah iniqne berubah seketika sangkakala ataupun trompet niki tetiup. Maraq entan siq tegambaran niki leq hadis-hadis si wah liwat niki. Kemudian si terakhir, Bapak Ibu, niki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man khafa adlaja," sai-sai takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki si berkaitan dengan babul khauf niki, kata khafa niki. Khafa niki dalam bentuk kata kerja niki, bentuk fi'il madi niki. Sai-sai wah takut tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki pasti akan melakukan ketaatan. Maka dengan peristiwa-peristiwa si tegambaran tiang pelungguh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui lidah para rasulna, khususna Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si menggambarkan tentang peristiwa-peristiwa si gen tealami siq umat manusia niki, Bapak Ibu. Maka ampoq tiang pelungguh jarian ie jari dengan khafa adlaja, dengan siq takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan tiang pelungguh merasa takut niki, pasti tiang pelungguh gen melakukan ketaatan niki. Sering tiang sampeang, taat niki adalah kumpulan lengan leq kebaikan-kebaikan siq sekediq, kemudian jari tatanan siq lueq, sehingga tiang pelungguh sebut niki dengan muti niki taat niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sebab takutne tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh senantiase untuk ngerapetan diriq tipaq Allah Ta'ala melalui ibadah-ibadah siq wah teparduan tiang pelungguh ataupun siq sunnah-sunnah niki ndan sampe tiang pelungguh untuk tinggalan ie. Wa man adlaja balagal manzila. Sai-sai sampe niki, artine melakukan ketaatan niki, Bapak Ibu, balagal manzila, pasti gen sampe tipaq derajat siq tinggi. Napi derajat siq tinggi siq gen teicanin tiang pelungguh siq Deside Allah Ta'ala niki adalah surge. Siq terakhir tiang pelungguh gen menapakkan nae leq dalem surge niki. Ala inna sil'atallah. Niki sering tiang sampaikan, ala niki, ini ne berarti ingatlah niki. Niki amun leq dalem ilmu nahu niki adatul istiftah wa tambih niki. Ampoq tiang pelungguh antisipasi niki. Niki ala niki. Napi siq tiang pelungguh inget perhatian niki, inna sil'atallahi. Sesungguhnya niki, sil'ah niki siq berarti bareng niki dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghaliyatun. Niki adalah sopoq hal siq sangat mahal niki, ghaliyah niki. Ala inna sil'atallahil jannah. Ketahuilah bahwasanya niki barang dagangan siq paling mahal niki, sil'ah niki adalah surge. Ngumbe entan tiang pelungguh gen memperoleh surge siq sangat mahal niki, Bapak Ibu? Ilueq niki jalan-jalan siq nyampeang tiang pelungguh tipaq surge, termasuk ngaji niki, belajar niki adalah salah sopoq tarikan ilal jannah niki. Kemudian leq samping ibadah-ibadah siq lain niki, sedekah. Kemudian cukup lueq niki ibadah-ibadah siq tiang pelungguh lakuang niki sebagai bekal untuk mendapatkan sil'atallahil jannah niki. Barang dagangan Allah berupa surge niki. Mahal surge niki, Bapak Ibu. Sehingga amun tuah taoq niki harge mahalne siq ndin tetentuang siq Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Ampoq tiang pelungguh persiapkan diri niki untuk menumpuk amal soleh siq lueq untuk temembeli surge niki dengan amal soleh niki. Dit dengan amal soleh niki, Bapak Ibu, tiang pelungguh gen mendapatkan ridho Allah. Nah, niki ye merupakan tiket maraq siq sering tiang sampeang niki. Tiket perjalanan menuju surge niki adalah amal niki. Sehingga, ala inna sil'atallahi ghaliyah. Ketahuilah bahwa barang dagangan Allah niki sangat mahal. Inna sil'atallahil jannah, bahwa surga nikilah ia merupakan dagangan Allah. Niki siq gen teperjualbeliang tipaq tiang pelungguh, siq tiang pelungguh rebut ia dengan amal siq lueq niki untuk mencapai siq aran manazil siq beruq niki. Sehingga tiang pelungguh niki dengan ketaatan nikilah balagal manzila. Napi manzila niki? Adalah surgana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah. Nah, niki ya siq terakhir, Bapak Ibu, niki lengan leq beberapa hadis niki siq berkaitan tentang al-khauf billah niki, takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian siq terakhir niki dateng lengan leq Aisyah, Bapak Ibu, niki araq 16 hadis niki siq berkaitan tentang takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuhsyarun nasu yaumal qiyamah hufatan uratan gurla. Jemaqan, Bapak Ibu, leq waktu ente siq tekumpulan niki, leq jelo kiamat niki dalam keadaan ndeq naraq alas kaki niki. Subhanahu wa Ta'ala niki siq mahawikan niki. Ndeq naraq alas nae tiang pelungguh niki. Ngumbe gen panasne niki, nae tiang pelungguh jemaq ndeq naraq alasne. Sedangkan in nepanas doang niki ampoq tiang pelungguh, lekaq coba leq aspal rurung niki. Tanpa araq lapis, panas, Bapak Ibu, niki. Ini terkelupas kulit tiang pelungguh. Napi lagi jemaqan niki. Leq waktu tiang pelungguh siq tekumpulan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian siq kedua niki uratan. Uratan niki dalam keadaan telanjang bulet, Bapak Ibu. Mbe maraq te siq teanakan laeq waktu siq kodeq niki. Laguq ndeq naraq niki. Tiang pelungguh saling perhatian antara satu sama lain niki hanya sibuk dengan urusan mesaq niki. Benapsi-napsi tiang pelungguh niki. Kemudian gurlan niki dalam keadaan apa aranne, dikhitan niki. Qultu ya Rasulullah, basan Aisyah niki. Aisyah beketuan tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rijalu wan nisa'u jami'an. Basan Aisyah niki. Dengan mame ataupun dengan nine selapuqne Rasulullah, basanne. Yanzuru ba'duhum ila ba'din. Gen saling serioqan niki antara sebagian dengan sebagian si lain. Rasul menjawab niki, qala, "Ya Aisyatu, al-amru asyaddu min ayyuhimmahum zalika." Perkara leq saat no lebih berat daripada memperhatikan itu. Ndeq naraq, Bapak Ibu. Amun leq dunia niki naraq sopoq dengan nine ataupun gadis niki terbuka auratne niki. Niki tiang pelungguh kadang ini demen untuk mandang ie niki. Nah, laguq siq jemaqan niki jaq, Bapak Ibu, tiang pelungguh dalam keadaan ndeq naraq lapis nae. Kemudian leq samping niki, tiang pelungguh niki adalah ndeq naraq niki siq gen saling pandang niki walaupun dalam keadaan siq beruq niki. Niki ie basan Aisyah siq beketuan tipaq Rasulullah niki, "Ar-rijal wan nisa jami'an." Nine ataupun mame selapuqne gen saling serioqan Rasulullah. Ndeq naraq, hanya ite sibuk berat dengan urusan te masing-masing, benapsi-napsi leq kala niki, Bapak Ibu. Niki menunjukkan al-khauf tiang pelungguh niki. Sampai dalam kondisi maraq niki, gurlan uratan siq beruq niki. Maka yanzuru ba'duhum ila ba'din, qala ya Aisyah, al-amru asyaddu. Niki, perkara niki sangat berat, lebih berat niki siq alamin tiang pelungguh niki. Kemudian, min ayyuhimma zalika, lebih berat daripada memperhatikan itu. Al-amru ahammu min ayyanzura ba'dahum ila ba'din, niki sebagai taukidne niki. Perkara leq waktu niki, Bapak Ibu, lebih menegangkan niki. Niki ahamma niki. Lebih menegangkan malik niki. Yanzuru ba'duhum ila ba'din, ayyanzura. Bahwa melihat sebagian mereka kepada sebagian yang lain. Ndeq tegen saling serioqan, Bapak Ibu. Hanya sibuk dengan urusan te mesaq niki. Sibuk dengan urusan te mesaq, sehingga pandang-memandang niki ndeq naraq mbe maraq ntan siq terjadi leq dunia niki. Amun leq dunia niki, tiang pelungguh masih saling serioqan niki. Nah, siq jemaqan niki jaq, Bapak Ibu, subhanallah niki. Niki siq miaq tiang pelungguh untuk selalu inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa siq tegambaran lengan leq awal niki mengenai ayat-ayat kiamah, kemudian hadis-hadis berkaitan tentang kiamah, ayat siq menunjukkan bahwa jelo gen terapetan niki lengan leq kepala tiang pelungguh niki, ngumbe tahapan lengan leq siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dit tegambarang tiang pelungguh dalemne niki siq aran neraka niki maraq siq beruq niki. Sopoq batu siq bergelintir teriq niki sampai mangkin ndeqman terdenger suarane, Bapak Ibu. Jemaq amun tuah pada denger suarane teriq batu niki, niki pun menunjukkan bahwa kiamat niki wah tiba niki siq merupakan alamatul kubrone siq gen terjadi niki leq yaumil Jum'ah, dit jelo siq biasa tiang pelungguh pirengan niki adalah terbit lengan leq timuq. Ie berpindah taoq niki terbit lengan leq baret, Bapak Ibu. Sehingga peristiwa huru-hara siq dahsyat maraq niki miaq tiang pelungguh sadar, miaq tiang pelungguh takut tipaq Deside Allah sesuai dengan tema bahasan al-khauf niki. Sehingga tiang pelungguh rapet tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melakukan ibadah-ibadah siq paripurna, siq persembahan siq terbagus buat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq waktu tiang pelungguh teicanin umur belo, ndaq sampai ibadah niki tiang persembahkan ie sisa-sisa waktu, Bapak Ibu. Maka niki selapuqne gen tepertanggungjawabkan leq hadepan Qadi Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah ie, Bapak Ibu, terakhir niki, lengan leq babul khauf niki, araq 16 hadis siq menjelaskan tentang gambaran apa arana sedana jemaq bumi niki dengan sebab tiupan lengan leq sangkakalana Israfil siq beleqna, Bapak Ibu, 12 kali bumi langit niki beleq sangkakalana malaikat Israfil niki. Ndeqman malik tiang pelungguh teperdengerkan niki suara-suara siq araq leq langit niki. Siq setiap jarak empat jari niki tehuni siq para malaikat. Lalu para malaikat niki maraq siq beruq, Bapak Ibu, menggambarkan tiang pelungguh hanya ia dengan apa, "La ya'suna ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Ndeq uwah niki berbuat durhaka tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi siq teperintah ia berupa sujud, sujud niki sampai kiamat, ruku sampai kiamat. Kemudian siq bertasbih, siq bertahmid, tahlil, niki adalah masing-masing. Sedangkan selapuqna niki ibadah para malaikat niki kumpul, Bapak Ibu, leq ibadah Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berupa sembahyang lima waktu. Siq berat niki masih telaksana siq para hamba-hamba Allah, siq ndeq uwah bau membiasakan dirina untuk sujud tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena nikilah, Bapak Ibu, maka lengan leq kajian-kajian niki, tiang pelungguh mendapatkan kesimpulan niki. Siq berkaitan tentang babul khauf niki, maka kaitanna dengan gambaran-gambaran kiamah niki, sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala miaq tiang pelungguh semakin lebih taat menjalankan perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila tiang pelungguh tersebut niki jari hamba Allah siq al-muti', maka nikilah ia siq gen membahagiakan tiang pelungguh mendapatkan manzilah siq tinggi berupa surgana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah juluq siq bau tiang sampeang leq dalem kesempatan niki, insyaallah niki jemaq pasangan dengan leq babul khauf niki adalah ar-raja niki selanjutna. Atas perhatian tiang pelungguh sampeang terima kasih banyak. Atas segala kekurangan atur katan tiang tunas maaf sebeleq-beleqna. Akhirul kalam, summassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.